Мин әҙерләнем завтрак, былар яңы йоҡонан торҙолар, шешенешеп, ашап ултыралар. Бына бешерҙем дөгө бутҡаһы. Ҡыҙҙар, нисек, тәмле булғанмы? Бешерҙем еще ни? Гренки, бешерҙем алма менән мандарин һәм колбаса эшләп ташланым тиҙ генә. Альберт, как всегда, беҙҙең бутҡа ашамай. Приятного аппетита всем, девчонки. Спасибо. Короче, дуҫтар, беҙ бында бөтөн семействобыҙ менән сығып киттек путешествиеға. Сәләм әйтегеҙ бөтәгеҙҙе. Сәләм. Күрҙегеҙме, нисек беҙҙең балаларыбыҙ күбәйгән? Ну, короче, Аделина, самый старший, шунан һуң Линар, шунан һуң Азалия. Ҡайҙа барабыҙ әле беҙ? Ҡайҙа? Казань. Казанға, аквапаркка. Че? Половина лица только. Второй раз. Да? Здесь. Танцуем. Короче, беҙҙең бында перекус. Алма менән. Өстә Альберт уже ашап тартҡан. Азалия ғына ашай, башҡа берәү ҙә ашамай. Туҡтаныҡ хәҙер икенсе кафеға. Попытка номер 2. Надеюсь, бында беҙҙе ашатып сығарҙар. Нимә, асыҡтығыҙмы, әй? Ана йүгерәләр ашарға, вообще капец асыҡҡандар. Йәнең нимә теләй, вис бар. Матур ғына эҫе йыйған булып яталар. Даже манты бар, голубцы бар, жареный колбаса, даже сосискалары бар. И еще әллә нимәкәйҙәр бар, балыҡ бар. Бында еще әллә нимә картоф, нимә, овощи, картофтар, короче, даже күкәй бар, ҡара, күкәй даже бар, прикиньте, Альберт, даже күкәй бар. Там, ну, Аделина, оҡшаймы? Что ты взяла? Салатик или еще что-то там. Азалия, как всегда, яратҡан картофельный пюреһын һәм зимний салат алған. Ленар рожки алған бында. Беҙ, короче, бында Альберт менән тоже алдыҡ. Мин алдым үҙемә, дуҫтар, бына гречка. Был әллә нимәкәй, белмәйем, котлет с грибами шикелле. Шунан һуң сәй алдым. Альберт картофельный пюре и тоже әллә ниндәй котлет с грибами, салат алған. Икра, дуҫтар, уф, тапты, әллә нимәкәй алған. Альберт, был нимә ул? Әллә белмәйем, өлөшмө? Өлөш тип. Короче, Альберт үҙе лә белмәй нимәкәй икән. Эй, и еще, дуҫтар, мин алдым үҙемә мантышки. Гречка. Тәмле. Но икмәктәре иҫке. Или кисәнге, или кисәнге һуңғы. Хәҙер бына нәмәкәйҙе ашап ҡарайым. Был, короче, беләһегеҙме, дуҫтар, нимә? Котлеттың өҫтөнә һалғандар. Ни, башмаҡ. Шунан һуң һалғандар морковь. И шуны сыр менән заливать иткәндәр. Какой-то бер странный тәм. Тәмле тип тә әйтеп булмай. Тәмһеҙ тип тә әйтеп булмай. Ныҡ странный. Ну, пойдет. Сәйҙәре, дуҫтар, короче, какой-то бер странный весь үлән. Бына шыр үлән өҫтөндә йөрөй. И апельсин еще өҫтөндә йөрөй. Какой-то бер үлән сәйе. Весь ауыҙға үлән инә. Нормальный. Бесән тәме сыға. Как будто бесәнде алғандар да, ҡырҡҡыслағандар да и апельсин менән заварить иткәндәр. Ну, шундай тәм. И весь ауыҙҙа үлән тороп тора. Ана. Күрәһегеҙме? Ну, давай. Ничего. Действительно, мантылары ничего. Начинкаһы күп. Ана ашап тора, даже майҙағандар күп итеп май ағып тора. Гостиница, кафе Чибис тип атала. Ну, нормально, ашарҙыҡ. Короче, на тройку с плюсом. А можно 4 с минусом. Нормально, ашарҙыҡ инде. Туалет эстә, әгәр ҙә һеҙ анда ашаһағыҙ, туалетҡа түләмәйһегеҙ. Әгәр ҙә һеҙ анда ашамайһығыҙ икән, туалетҡа 10 һум түләйһегеҙ. Даже ҡомған бар анда тәһәрәт алырға. Потому что эргәһендә ана бар мәсет, дуҫтар. Дуҫтар, беҙ бына Альметьевскиға, ай, какой Альметьевск? Беҙ ҡайҙа әле? Набережный Челныға килеп индек. Бында капец вообще бысраҡ. Ҡар яуа, иреткән. Альберт машинаһын, әбәт, дуҫтар, кисә генә специально Ҡазанға барам тип машинаһын ялтыратып, ялап. почти что ялап йыуып ҡуйған. Ой, үләм. Ана эргәһенән КамАЗдар үтеп китәләр, шаптыр-шаптыр весь ҡойондоралар Альбертты. Спокойно ғына ултыра ине, бына машинаға тейеп алмайым, ишекте асһам. Бына бында бер егет, ҡай яҡтыҡы егет, һаумыһығыҙ? Татарстандан. Татарстандан бер егет фото төшөргә әле тимәй әйтә. Ҡай яҡтыҡы был егет? Нимә? Был яҡтан. Бынау яҡта ҡайҙа һуң ул был? Тәпшаллылар. Ҡайҙан? Ҡотло Бүкәш ауылы. А, сәләм әйтегеҙ тыуған яҡтарға. Сәләм, сәләм тыуған яҡтарға. Ауылығыҙҙың исемен әйтегеҙ. Ҡотло Бүкәш ауылы. Ҡалай ҡыҙыҡ исем, ул нимәне аңлата инде? Ҡайҙан беләм инде мин? Еріндерің балдай, жүрегімді жаулай, қара белің талмай, сүйем сені тынбай. Қарай, қарай көзіңе, қарай, қарай. Короче, дуҫтар, беҙ таптыҡ бер квартира, снимать иттек 2 көнгә. 2 көнгә генә булды. Аҙаҡ яңынан күсәбеҙ инде, тағын бер 2 көнгә берәй квартира табабыҙ. Беҙ уже бына перекрестокка барып алдыҡ продуктылар. Альберт менән ана 2 пакет продукты и 2 баллон һыу. Потому что һәйбәт һыу менән сәй эсергә кәрәк бит инде. Шуға тым һыуғаныҡ, сәй эскем килә. Уф, арытты килеп тороп, ныҡ арытты. Асыҡтырҙы. Короче, хәл бөткәнсе инде. Пока ул квартира эҙләгәнсе, аның турала еще квартиралар тураһында һөйләрмен әле һеҙгә, дуҫтар, это вообще капец, бында, оказывается, какой-то казанский банда бар, которые посуточно сдают квартиры, вообще анда целый ни булып бөттө. История. Вот Альберт. Вообще беҙҙе аптыраттылар инде. Шунан һуң нимә? Ул квартираны эҙләгәнсе еще беҙ Альберт менән ирешеп талашып бөттөк. Балалар весь арып бөттөләр. Короче, вообще капец. Квартираға заселяться иттек. Бына ошондай зал. Иртәгә ала бер бөгөн әйберҙәрҙе, внимание, обращать, весь таштабыҡ та. Самое главное, өҫтәл артына ултырҙыҡ. Балалар потому что асыҡҡандар, көтөп ултыра. Көтөп ултыра балалар. Азалия инде вообще килештерҙе инде. Нимә, арыныңмы? Эй, Алла, бында стриптизер Альберт, ана йөрөп ята, тотоп алған ит. Аделина бында беҙҙең повар, шеф-повар, ана салат әҙерләгән. Что за салат, Аделина? Греческий. Греческий салат. Беҙ пока Альберт менән продукт арттан йөрөгәнсе, уже балалар весь распаковаться иткәндәр, постель йыйыштырып ҡуйғандар, салат әҙерләгәндәр. Бына даже Аделина успела курица, тауыҡ приготовить, тауыҡ по-восточному. Эй, молодец та инде. Давайте налетайте. Не замужем, ты не замужем. Кемгә кәрәк? Аделина, нәмәкәй, рубрика танышайыҡ та, ҡатнашаңмы? Юҡмы? Короче, пока кейәүгә бирмәйбеҙ әле, иртә. Короче, дуҫтар, беҙ бында 2 такси саҡырттыҡ. Бына бер такси, бына икенсе такси. Потому что беҙ бер таксиға һыймайбыҙ. Ҡыҙҙар ултырҙылар бер таксиға, егеттәр ултырҙылар икенсе таксиға. Здравствуйте. Бына был минең ротам, был старшина, был ефрейтор, был сержант, теге кем? Рядовой. Вообще күмәктәр. Тамаҡ туйҙырҙыҡ, хәҙер будем гулять. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, бына еще бында теге Казанский Арбатта бар ошондай карета, карета. Башҡортса әйтһәң, була кәритә. Бына карета ошондай. Ҡарағыҙ, бына тәгәрмәстәр, ут тәгәрмәстәр. Весь эшләнгән тимерҙән. Вообще шикарный, хәҙер мин эсенә инеп ултырып ҡарайым. Ошондай ултыраһың да, бына. И все, давай. Кучер, давай, поехали. Ней, Ҡазандың центрына. Давай, вези. А как же, мадам, ручку. Давай 5. Не, я знаю, за сколько вы позируете, Лен, башы. Дуҫтар, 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 һеҙ бына унда всякий Арбатта йөрөгән зебраларға ышанмағыҙ. Алар вообще капец мошенниктар. Бына еще берәү китеп бара. Жираф, жираф, еще жираф. Короче, жираф менән зебралар Арбатта йөрөгән, аларға ышанмағыҙ. Алар мошенниктар. Алар һеҙҙең менән бер фото төшкән өсөн генә 500 һум алалар, представляете мы? Короче, дуҫтар, бында еще военный охрана йөрөй. Бына китеп баралар. Военная охрана. Вас как Вы ржете, сейчас арестуют вас, не Тут кого еще арестуют, это еще надо подумать. Әллә менә бер ҡыйбатлы ресторанға алып беҙҙе индерҙе. Көсөләп тороп, үҙем түләйем тине. Балалар ана белмәйҙәр нимә заказывать итергә. Былар хәҙер күҙҙәре разбежались, асыҡҡандар прогулканан һуң. Вообще уютненький ғына шундай ресторанчик. Хаҡтары бешеный шикелле. Әле мин даже менюны асмағаным да әле. Бына менюны ҡарап ултырам. Ну, былай ничего хаҡтар шикелле ғына. Можно ошондай салат ашарға 159 һумға. 159 һумлыҡ салат ашайбыҙ ҙа ҡайтып китәбеҙ. Бына дуҫтар, нимәндәй тәмлекәстәр беҙгә алып килделәр. Нисек балалар довольны шикелле. Довольны мы, нет? Альберт тоже довольный. Альбертҡа түләргә. Балаларға заказать иттек бит инде мохито и всякие төрлө напитоктар. Бында балаларға тултырғандар я хоҙай боҙ. Бына боҙомдо эсмәй ултырам мин. Эс боҙомдо, эс. Азалия, как тебе лёд? Очень вкусно, правда, какой-то не особо холодный. Мохито заказать иткән бит, ҡарағыҙ нисек эшләйҙәр. Бына ошолай эшләйҙәр. Бына мохито. Ҡарағыҙ, күрәһегеҙме? Ярты стакан боҙ. Напиток бына ошондайскине, ошондайскине. Үтенең төбөндә генә стакандың күтенең төбөндә генә напиток. Бына, короче, весь шыр боҙ. Был тәмле булдымы? Ну, более-менее. Был тәмле булдымы? Мало льда добавили, как-то надо было побольше. Аделина, у тебя Мне был тоже, тәмлеме? тоже мохито. И ровно 1000 лет мы просыпаемся вместе, так же если уснули. Раз написать мы идем совесть кофе, побелый прессе, кофе сбежал под пропеллер конца. Ты мое сердце, остановилось мое сердце, замерло мое сердце, остановилось мое сердце, замерло. И, может быть, ты не стала звездой в Голливуде, не выходишь на подиум в нижнем белье, у тебя не берут автографы люди, и поешь ты чуть тише, чем Монсеррат Кабалье. Короче, дуҫтар, оказывается, Ҡазанда бар метро. Прикиньте, бына Кремль, Кремлев, Кремль, Кремлевская, короче, урамы. Ага, инеп китәбеҙ. Мин Казанский, да, нимә килеп метрола. Башы ғүмерҙә лә йөрөгәнем юҡ. Бисмилла, вообще что-то кеше әле бында. Бына ҡарағыҙ, өс бөртөк кенә кеше китеп бара. Андай, мин Московский метрола йөрөгәнем бар, шунан һуң Питерский метрола йөрөгәнем бар. Но ғүмерҙә лә Казанский метрола йөрөгәнем юҡ. Күпме тора? Күпме тора? Альберт, күпме тора? Бер билет 60 һум тора, короче. Бер билет 60 һум тора. Бер билет 60 һуммы? Юҡ, 30 һум. Ай, башы. Короче, бер билет дуҫтар тора. 30 һум. 30 һум түләйһең дә, и һине хоть йәһәннәм тишегенә метро апарып төшөрә. Прикиньте. Иглингә апара. Даже Иглингә лә апара, прикиньте. Беҙ хәҙер Иглингә ҡайтып китәбеҙ. Дуҫтар, мин беренсе тапҡыр Казанский Метрола. Бына ер аҫтында, ҡарағыҙ, вообще кеше әҙ генә бында. Беренсе тапҡыр. Вообще прикольненький ғына место. Бына әле бындай матур ғына һүрәттәр төшөрөп ҡуйғандар шунда. Казанский хандар, скорее всего. Бына вообще ныҡ матур ғына бит. Уютно ғына. Мин вообще ғүмерҙә лә уйламағайным, дуҫтар, что Ҡазанда бар икән метро тип. Ну, мин тормоз, наверное, может быть. Ну, мин ысынлап та уйламағайным, что бында бар метро. Вообще прикольненько ғына бында. Вообще бер кем дә юҡ. Был һеҙгә теге Мәскәү түгел, а может быть, бында непопулярный транспорттыр метро, белмәйем. Как Мәскәүҙә, как Питерҙа, белмәйем. Альберт, нисек уйлайһың, нишләп бында кеше әҙ һуң? А? Ну, непопулярный. А? Непопулярный транспорт. Короче, непопулярный транспорт ти Альберт әйтә. Ҡазандар, скорее всего, йөрөргә яраталар такси менән, или троллейбус менән, или автобус менән, или пешком. Ҡара, вообще бер кем дә юҡ, даже можно ҡысҡырырға ла. А! Блин, Альберт, это меня арестовать итәләр ти. Это не я кричала, если что. Это Альберт. Казанский метро. Ул теге серый төҫтә. Вообще ҡарайым бит, метро эсендә вообще кешеләр әҙ генә. Бына хәҙер инәбеҙ. Саҡ булығыҙ. Ишекләр ябыла. Киләһе туҡталыш Кәжә биҫтәһе станцияһы. Ишеттегеҙме? Ишектәр ябыла, киләһе туҡталыш Кәзә биҫтәһе тинеләр. Беҙ Кәзә биҫтәһенә барабыҙ бит, Альберт. Ул ҡайҙа ул? Белмәйем. Альберт даже белмәй беҙ ҡайҙа барабыҙ.